La pandemia aún no ha terminado, y si nos cuidamos, podremos hacerle frente a la COVID-19. Te recordamos estas medidas para cuidarte. Usa mascarilla siempre que estés en contacto con otras personas. Lava tus manos frecuentemente. Mantén el distanciamiento físico en espacios públicos. Infórmate sobre las restricciones y disposiciones que hay en tu ciudad. Evita las reuniones con muchas personas en lugares cerrados y sin ventilación. Vacúnate según el plan establecido. La mejor vacuna que puedes ponerte es la que tengas a tu alcance. El cuidado es la responsabilidad de todas y todos, aun si estás vacunada o vacunado. Y recuerda informarte a través de canales oficiales.